Ring Ida Anak Agung minab wénten sané patut pacang ikang Ida ring paseban. Dalam, dalam. Menawi wénten sané patut pacang riantukan para pamati, Patih Baudana mangkin sampun nampak. Durus, durus, durus. Taman suud-suud lakar matiasa. Maurip Ida Sakti. Ida Sang Hyang Parama Tau. Lugra, lugra Ratu Déwagung. Antuk telunan Puri Indrapura. Yan nénten ké sangkaning titiang I Agung, bukapan pacang wénten mangda nyornyor Puri. Yan nénten sangkaning I Agung, para panjak nénten turun utang. Yan kumadelan, wénten pangabih pragané. Bukapan pacang sida ngemban panjak, napi malih mangda déwéké sampun puput. Sing ké sangkaning para panjak-panjak, para pertakané. Sajan Agung, yan nak guna pertakané. Tutur patumangada, nanging kerana yang kéwala lakar sida lakar. Netisin para panjak. Sing ja cara kedis. Ja cara kedis kecitra. Ja nyungkukin baik. Wéh! Bang! Engkén? Nyungkukin baik. Yan kéto ala I Agung. Ngenterang para panjak. Nang tolih I Agung. Dija rasa ada cita. Yan I Agung suba mamaos tapi nang para panjak. Ia kangin baosan kauh. Jag pragat kauh. Nom. Jag masura. Jag masura. Aja walu. Gedé saja, Jejeh. Yan ia ngrembyok, yan ia mapuruh. Ranayang para panjak. Kéto masih walu ia. Cara isi. Dija ia nongos ditu di alasé. Lakar dilayahné ia. Kéngkén. Lah, né jenik-jenik. Kéto lakar para panjak-panjaké di Indrapura kok. Nom, waluya keborang, ya. Saja, nang tolih keborang. Ida merasa ada cacatné. Idup aja kok bagiané alih. Da cara babakan pulih, sét-sét pasurating, ukudané ngetungang kapenak-penak. Nom. Paman Agung, kéto masih Paman Agung. Sekarang sebutan Mas. Apa sih? Paman Agung, niada Paman Agung. Né jani lantas gelah midartayang. I Cening Ayu nu tukang ajah. Ibu di pustaka. Duaning malu ada Senayan Kelana. Ngapinin istilah itu di Wisnu Kencana. Di subané lantas I Cening Ayu tukang ajah. Bakal jangkepang I Cening. Lugra, lugra, Ratu Dwagung. Malih titiang nangiang atur ring Palungguh Cokor I Déwa. Yakin nemuang putran Palungguh Cokor I Déwa. Ampura titiang dumun yakin. Ngujang jagi nemuang putran Palungguh Cokor ring para ratu sané tiwas tektek, Radén Tantrayana sané nista, nistané nista. Yan pamanah saking titiang, durung kapatut. Cara waluya. Jalikané diri. Ya malunang ngerono. Awak kami patih. Tapa madan patih kinarane patih. Kéngkén, kéngkén, berikan ida samawan. Sang gedung jagat ini. Sepatutnya beli patih jalan. Durmani ngelaksanayang. Sing yo beli. Ya cara jani kéngkén punikane beli. Ini madan patih selamat dadi priana patih. Nuh, apa ja aturan ring Ida Nabi Agung? Yang praga. Kayane lemes nunggu. Wara merasa kéngkén. Merasa sumpah sesabukan caine. Bija banding caine di pampanan, di pakuan. Paman Agung. Nyata Paman Agung. Jelas sing salah. Yén ngalih luung, yén itu masih yang ngalih pangan. Sinah, kasih. Cutet. Paman salah tampi aja. Cutet cening ayu bakat jangkepan belah kelawan keponakan belah. Dalam di puri buin mapidabdab. Apa sebenarnya? Nah, anom cai. Waluya cara langsir. Kalah saja kalah aku. Waluya. Yan di pamiaran. Mapacok, cai no mapacok. Yén katén ya. Mas ya. Iya, Agung né ané nglarang Darma Weci. Darmaning pangliakan panesti Agung. biasa. Hampir siap penonton ramé saja yang demen ngayah yang ini. Om Swastiastu. Malih abisan. Om Swastiastu. Nah, yang kénten yang demen. Penonton semangat, yang semangat pasti akan ngigel. Ganti. Kesideman meli begina, kenuju meli biu petang bulih. Yang demen dadi pregina mara pesu, liu anaké mabalih. Buah semangka, buah durén, celepet makan kedondong. Nggak nyangka gue keren, tepuk tangannya dong. Nah, yang kénten, yang penting. Antusias, rame-rame. Yang semangat akan kayak ini lah nyamuk. Madan kénten dia ginjek aden. Yang dari konan, bangkat mana? Yang ginjek aden cuma setatuk males. Nah, saja. Mémé, Déwa Ratu, nampak ceria, benar, berbunga-bunga sudah cainé. Pasti liang, oh. Saja nih, saja benar beberapa. Liang saja nih. Aku rada liang nih. Saya nawar liang. Sing, kéngkén. Ini nih, dunia nih itu. Oh. Macam apa sih? Nemu Mbok Sri. Nah. Nemu barangnya Mbok Sri, gedé ping mulus. Nah. Yang tuh bakat silih aja ketagihan. Bangun silih cepok, viral ketagihan. Cai jelema apa sih? Tadi banglas gitu sih. Masa di pura orang lagi nyilih barang gedé. Satu barang gedé kita di sini, cai. Ini. Sing ngenang cangé to. Mirip cai né to. Engkén. Berpikir secara manusiawi dong. Kira aku tadi jelema nek tenang. Keturunan Arya Gajah Mada harus berpenampilan bersih. Lil, Lil. Yén raos cainé to mula saja. Sakéwala maksud cangé ngorang dunya ngirim barang, sing barang kéto maksud cangé. Adi cai jak salah penampen. Maksud cangé barang, idunan cang sing wong kok seri to. Ngaba arit, ngaba udut, sawiréh, saluiré, ngaba prabot magenepang. Yén cang sing ngidang kan nyamatang saka besi. Orang cang aja barang, adi cai jak mau kebres gitu. Oke, go. Nyilih barang. Yén masalah barang to, sing ya patutnya dikene-kene to. Yén barang né kéto-kéto makejang ida dané sebut naon. Cang menawi pejabat cai mana ya sing naon barang kéto. Kedek ini keturunan. Apa tuh? Ada lagi? Apa dulu? Bang. Nyatang tuh bocah ini. Kalau gini, ada ruang naik apa dulu? Hati lu, gua orang dulu. Dia dulu nah. Bukan dia mau dulu, dia dulu kurang. Oh. Yén truna bebas. Kija budi né, budi minum, budi ngejudi, budi karaoke. Ngantek kelemahan sih karaoke sana rumah. Ketimbang ngantek cai rasoma. Tan bina buka gending yang sering tadi. Saya mau kita gending yang sering tadi. Wah. Coba ketika. Sebab jengah di kenehé ané jani. Kurenané buka nyawané gugugé. Buka nyawané. suguhin somahé. Sabilang wai, cang kija ja suba. Kurenan pragat matakon. Cang kija beli, kija ibi. Wih, benyah. Yan kéné ngelah kurenan méh kebes kok nggih benyah kok nggih. Wajar anak. Apa sekonten sama dia orang wajar? Wajar dong. Anak-anak ketenang, aku istri ketenang. Ngeriang cara nyawa menghidupan ketenang. Ngeriang mendukung ketenang, membenarkan ketenang. Nah, ya, apa sebab? Sebab si lelaki ketenang sing bebas, artinya ada itu kena semua ini cacai gitu modelnya. Oh. Kencang maksudnya kan bang dia bebas. Maksudnya orang wajar. Oh, coba. Wanita itu kadang-kadang lemah, kadang-kadang juga keras. Di ini kan kadang-kadang keras gitu, yang lemah berbaring di suatu saat dan satu tempat tidak tuh. Kita sebagai laki-laki harus wajar bangkit dan memberikan tunjangan dari belakang gitu kan. Tunjangan kayak kan ada kayak gitu. Tunjangan dari belakang. Tunjangan, tunjangan, tunjangan. Ya udah, udah, udah. Udah malu ya, tunjangan kita ya. Ya, nanti ada yang tunjang dongkrak gitu ah. Tenang, oh. Misi dongkrak. Nah, dongkrak bukan si dongkrak. Maksudnya memberikan dukungan dan sokongan kepada wanita ataupun istri itu artinya. Dong gitu, artinya. Dua saja ini. Dua saja ini lagi sama. Ada lagi, saya lain. Nah, nomor dua kayak lagi mana? Saya enak. Bisa. Nah, coba rayu nak lo nih kan, nak lo kan. Gending terawat rayu. Gending. Nah, jam piro nah? Gending. Jam gending kan ya? Nah, itu rayu. Nah, cai tadi kena dancer, nah, jam gending. Dancer. Dancer, dancer. Nah, gending. Jangan gending itu maksud saya. Nah, ding, ding. Mutila satya ngiasin jeriki. Hukum disandipan mati ikitan. Penyabulan sayang belinggih ati. Sakala tetep inget tekén pasu bayu. Pasu bayu dak? Ajak nani dang. Aku tekén nih, ada bisa. Ada. Saya merasa umur pedang 50 lu masih ngaku-ngaku tunangan. Tapi umur yang kita nggak laes masih. Oh, ini baru angkat lah. Saja, saja, saja. Ah. Dil. Nah, ya kan? Kalau pemain yang sama gitu, dukung putra. Eh, saja. Sekarang itu ya, kalau pantang gitu, oh, ingat, dan dulu, nah, pasti kasep, mantap, dalam dulu itu belum itu. Dalam, dalam. Benar.